Seyahat delisi tek zemanevilikke degil de, eski zamanlarğa da seyahat ete bile. Ve bizim bugünki kezintimiz bizni ta on birinci Ta on birinci asırğa alıp baracaq. Ve esas mevzumız ise qırımtatar tiliniñ saqlanılğan eñ eski yazılı abidesi ve acayip adı da Kodeks Kumanikus. Siz menden sorarsıñız, Efendim, yani on birinci asırda qırımtatar tilimi mevcut edi? Men de sizge cevabını bererim, Efendiler, elbette, ve men bunı şimdi sizge tasdıqlaycam. On birinci asırda kumanlar büyük ve keñ topraqlarğa saip çıqa ve qomşu avropalı halqlarnen alış-berişnen oğraşmağa başlay. Şundan sebep bir-birisiniñ tilini ögrenmege mecbur olalar ve sözlüklerni de yaratmağa başlaylar. Böyle sözlüklerden birisi Kodeks Kumanikus edi. Siz menden sorarsıñız, Beyim, ya Kodeks Kumanikusnıñ qırımtatar tili ile ne alâqası bar? Şimdi men sizge añlatam. Baqıñız, Kodeks Kumanikusnıñ asıl nushasında kuman sözü iç de añılmay. Bu sözlükke adını birinci sefer on dördünci asırda macristanlı mırza Kun bergen edi. Ondan da ğayrı, sözlükte berilgen til böyle añıla, bu tatar til. Bu tatar til. Yapılğan tedqiqatlarğa köre, alimler bir qararğa keldi, Kodeks Kumanikusnıñ tili zemaneviy qırımtatarcağa eñ yaqındır. Ve bunı tasdıqlamaq içün, men sizge Kodeks Kumanikusnıñ asıl nushasından alınğan bir parçanı oqumağa ister edim, tübünde ise zemaneviy qırımtatarcanıñ aqtarılması. Atamız kim köktasıñ. Alğışlı bolsun seniñ atıñ. Kelsin seniñ hanlığıñ, bolsun seniñ tilemekiñ, neçik kim kökta, alay da yerde. Kündeki ötmegimizni bizge bugün bergil. Dağı yazuqlarımıznı bizge boşatqıl, neçik biz boşatqabız bizge yaman etkenlerge. Dağı yekniñ sınamağına bizni quvurmağıl, basa barca yamandan bizni qutqarğıl. Amen. Ümüt etem ki, bu bilgiler sizniñ merağıñıznı çekti ve bu aqta tüşünceleriñizni video tübünde yazıp beriñiz lütfen. Yahşı qalıñ ve kelecek seyahatlarda körüşkence!